19 kaq capítulo. Rey Senaqueribmanta Judá nacion librasqa kasqanmanta. Rey Ezequías chayta uyariruspanmi pachanta llikiparurqa, hinaspam luto pachawan churakuruspan temploman yaykurqa. Chaymantam kacharqa luto pachawan pachasqata mayordomo Eliaquimta, secretario Sebnata, hinaspa yuyaq sacerdotekunata. Paykunatam kacharqa Diosmanta willakuq Isaiasman, Isaiasqa karqa Amospa churinmi. Paymanmi rey Ezequiaspa nisqanta kaynata nirqaku: Llakisqa, qaqchasqa, insultasqa kasqanchik punchawmi kunan punchawqa. Wachakunanpaq kachkaspan manaña kallpayuq warmi hinam kachkanchik. Icharaqpas yupaychasqanchik Tayta Dios uyarinman chay kamachikuqpa rimasqankunata. Paytam Asiria nacionpa reynin kachamurqa kawsaq Diosta insultananpaq. Allinchá kanman chay uyarisqanmanta yupaychasqanchik Tayta Dios paytapas qaqchaptinqa. Chaynaqa Diostayá mañakuy wakin puchuqkunapa favorninpi, nispa. Rey Ezequiaspa serviqninkunamá Isaiaspata pasarqaku. Isaiasmi paykunata nirqa: Reynikichiktam Tayta Diospa nisqanta kaynata nimunkichik: Asiria nacion reypa serviqninkunapa insultawasqantaqa amayá manchakuychu. Kunanmi Asiria nacionpa reyninta noticiawan umacharusaq, hinaptinmi nacionninman kutinqa. Chaypiñam hukkaqninpa wañuchisqan kanqa, nispa. Chay tropakuna kamachiqmi uyarirurqa Asiria nacionpa reyninqa Laquis llaqtamanta asurikusqanta. Kutirispanmi reyta tarirurqa Libna llaqtapa contranpi peleachkaqta. Rey Senaqueribpa contranpi peleananpaq Cus nacionpa reynin Tirhaca hamusqanta yacharuspanmi, chay rey Senaqueribqa kaqllamanta comisionta kacharqa Judá nacionpa reynin Ezequiasman kaynata nimunankupaq: Qampa confiakusqayki Diosnikis nisunki: Asiria nacionpa reyninmanqa manam Jerusalén llaqtaqa qosqachu kanqa, nispa. Chay nisusqaykiwanqa amayá engañachikuychu. Qamqa uyarirqankim Asiria nacion reykunapa llapallan nacionkuna tuñichisqantaqa. Chaychus qamñataq librakuwaq? Abueloykunapa tuñichisqan Gozán llaqtataqa, Harán llaqtataqa, Resef llaqtataqa, chaynataq Telasar llaqtapi yachaq Edén casta runakunataqa, yaqachum Diosninku librarqa? Maypitaq kachkan Hamat llaqtapa reyninqa, Arfad llaqtapa reyninqa, Sefarvaim llaqtapa reyninqa, Hena llaqtapa reyninqa, hinaspa Iva llaqtapa reyninqa? Comisionmanta Ezequías cartata chaskiruspanmi leeruspan Tayta Diospa templonman apaykurqa, hinaspinmi Diospa qayllanpi kicharayachkaqta churaykurqa. Tayta Diospa qayllanpi mañakuspanmi nirqa: Querubín sutiyuq angelkunapa chawpinpi yachaq Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, kay pachapi llapallan nacionkunapi munaychakuq Diosqa qamllam kanki. Qanmi rurarqanki cielotapas hinaspa kay pachatapas. Dios Taytalláy, atiendiykullawaspaykiyá uyariykullaway. Ñawillaykikunata kichaykuspayá qawariykuy kay asuntuyta. Uyariykuytaqyá qam kawsaq Dios insultaq rey Senaqueribpa rimasqankunatapas. Dios Taytalláy, cheqaptapunipas Asiria nacion reykunaqa nacionkunatam allpantinta purmachirqa. Taytachankutapas ninamanmi wischuykurqaku, chaykunaqa mana cheqap kasqankurayku. Kullumanta utaq rumimanta runakunapa rurasqan kasqanraykum chaykunataqa chinkarachirqaku. Yupaychasqayku Dios Taytalláy, qamllatam ruegakullayki. Qamlla Dios kasqaykita kay pachapi llapallan nacionkuna yachanankupaqyá, rey Senaqueribmanta salvaykullawayku, nispa. Hinaptinmi Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa nisqanta Amospa churin Isaiasqa rey Ezequiasman kaynata nichimurqa. Asiria nacionpa reynin Senaqueribmanta mañakuwasqaykitaqa uyariykuykim. Chaymi Asiria nacion reypa contranpi ñoqa Tayta Dios kaynata nini. Yaw rey Senaquerib, Sión llaqtaqa doncella hinam qamta despreciaspa burlakuchkan. Jerusalén llaqtaqa warmi hinam qipaykipi umanta aywichkan. Pipataq insultarqanki, pitataq ñakarqanki, pipa contranpitaq qaparirqanki, pitataq hatunchakuspa qawarqanki, Israel nacion chuya Diospa contranpim chaykunataqa rurarqanki. Comisionkuna kachasqaykiwanmi Señorta insultarqanki, hinaspataqmi nirqanki. Nana-nanaq carretaykunawanmi urqupa puntanman qispirqani. Mana yaykuy atina Líbano urqumanmi chayarqani. Mana yaykuy atina qatakunamanmi rirqani. Hatun cedro sachakunatam kuchurqani. Sumaq cipres sachakunatam kuchurqani. Karu-karu sitiokunamanmi chayarqani. Huerta hina montekunamanmi chayarqani. Huklaw nacionpiraq pozokunatapas tuquspaymi yakunta upyarqani, nispa. Sarupaspaymi Egipto nacion yarqakunatapas chakichirqani, nispa. Manachum haykapipas uyarirqanki ñawpaqmantaraq ñuqa Tayta Diospa rurasqayta, wiñaymantaraq ñuqa Tayta Diospa tanteasqayta? Kunanqa ruraruniñamiki. Chaymi murallasqa llaqtakunata tuñichichkanki. Montorayaq rumikunata hinallañam rurachkanki. Chaypi yachaq runakunaqa pisi kallpayuqllañam rikurirunku. Hukmanyasqallañam karunku. Pinqachisqallañam karunku. Campopi qurakuna hinallañam karunku. Chakrapi yakukuna hinallañam karunku. Wasi hawanpi wiñaq qiwakuna hinam karunku. Chay qiwakunam manaraq puquchkaspa chakirunku. Chaynam paykunapas chinkarunku. Yachanim tukuy ima rurasqaykitapas, chaynataq mayman risqaykitapas, chaynataq contraypi piñakusqaykitapas. Uyarinim ñuqapa contraypi piñakusqaykita. Uyarinim orgulloso kaynikiwan rimasqaykita. Chayraykum anzueloyta sinqaykiman churasaq. Chayraykum briadaytapas simikiman churasaq. Kutirichisqaykim hamusqayki ñanninta. Isaiasmi rey Ezequiasman nirqa: Kaymi qampaq señal kanqa. Kunan watam chakrapi kikinmanta wiñaqta mikunkichik. Hamuq watapiñataqmi mana yapusqa allpamanta wiñaqta mikunkichik. Kimsa kaq watapiñataqmi tarpuspa cosechankichik. Uvastapas plantaspam rurunta mikunkichik. Judá castamanta puchuqkunam tarpusqa muhu hina kanqaku. Sapichakuspankum allin planta hina rurunqaku. Puchuqkunam Jerusalén llaqtamanta miranqaku. Lluptiqkunapas Sión muhumantam miranqaku. Llapallan kamachiq Tayta Diosmi chaynata ruranqa. Anchata kuyasqanraykum chaynata ruranqa. Asiria nacion reymantam Tayta Dios nin: Kay llaqtamanqa manam yaykumunqachu. Flechankunataqa manam flechanqachu. Harkachikunan armatapas manam hapinqachu. Allpatapas murallapa qipanmanqa manam montuchinqachu. Hamusqan ñannillantam kutikunqa. Manam yaykumunqachu kay llaqtamanqa. Ñuqa Tayta Diosmi nini chaynataqa. Ñuqam kay llaqtata amparaspay salvasaq. Kikiyraykum chaynataqa rurasaq. Serviqniy Davidraykum rurasaq. Nisqanpi hinam chay tutalla Tayta Diospa angelnin lluqsiramuspan Asiria soldadokunapa campamentopi wañurachirqa 885,000 runakunata. Achikyaruptinñataqmi wañusqallaña llapallanku kachkasqaku. Hinaptinmi Asiria nacionpa reynin Senaqueribqa puchuq tropankunawan Nínive llaqtaman kutikuspan chaypi yacharqa. Huk punchawmi chaypiña kachkaspan Nisroc taytachanta templopi adorachkarqa. Hinaptinmi churin Adramelecwan churin Saracer espadanwan payta wañurachirqaku. Hinaspam Ararat lawman lluptikurqaku. Rey Senaqueribpa rantinpim Esarhadon sutiyuq churinña gobiernarqa. 20 kaq capítulo. Rey Ezequiaspa unqusqanmanta. Chay punchawkunapim rey Ezequías unqururqa wañuy patanpiña kanankama. Amospa churin Diosmanta willakuq Isaías watukuqnin rispanmi payta nirqa: Yaw Ezequías, Tayta Diosmi nisunki: Qamqa wañukunkiñam, chaynaqa imaykikunatapas allichakuyñayá, nispa. Chaymi Ezequiasqa pirqa lawman uyanta muyurirachispa Tayta Diosta mañakurqa: Dios Taytalláy, ruegakuykim qayllaykipi chiqap sunquwan kawsasqayta hinaspa qampa munasqaykiman hina rurasqaytapas yuyarinaykipaq, nispa. Chaynata niruspanmi Ezequiasqa llumpayllataña waqarqa. Chay palaciopi kaq patiota manaraq Isaías pasaruchkaptinmi Tayta Dios payta niykurqa: Runaykuna kamachiq Ezequiasman kutirispayá nimuy kaynata: Abueloyki Davidpa yupaychasqan Tayta Diosmi nin: Uyariykuyki mañakuwasqaykita, rikuyqaykitaqmi waqasqaykitapas. Sanoyarachiptiymi kimsa punchawmanta temployman rinki. Wataykikunamanmi yapasaq 15 watataraq. Qamtapas hinaspa kay Jerusalén llaqtatapas Asiria nacionpa reyninmantam librasaq. Kikiyraykum chaynataq serviqniy Davidraykum kay Jerusalén llaqtataqa waqaychasaq, nispa. Chaynata niruspanmi Isaías kamachirqa: Llapisqa higusta apamuychik, nispa. Aparamuptinkum Ezequiaspa chupunman laqarurqaku, hinaptinmi chaywan sanoyarurqa. Chaymi rey Ezequías tapurqa Isaiasta: Imataq señal kanqa Tayta Dios sanoyaykachiwaptin kimsa punchawmanta templomanpas rinaypaqqa? Nispa. Isaiasmi nirqa: Tayta Diospa nisusqayki cumplikunanta yachanaykipaqmi señalta hina qusunaykipaq kayta nisunki: 10 gradasta inti ñawparunantachu munanki, icha 10 gradasta inti kutirirunantachu munanki? Mayqantataq munanki? Nispa. Chaymi Ezequiasñataq nirqa: Facilqa kanman intipa llantuynin 10 gradasta ñawparuyninmi. Munaymanja 10 gradasta llantuy kutirirunantam, nispa. Chayna kananpaqmi Diosmanta willakuq Isaías mañakurqa. Llantuytam Tayta Dios kutirirachirqa Acazpa gradasninpi 10 gradasta. Babilonia nacionmanta hamuqkunata rey Ezequías chaskisqanmanta. Chay tiempopim Babilonia nacionpa reynin Berodac Baladan otaq Baladanpa churin apachimurqa rey Ezequiasman cartakunatawan regalota. Chaykunataqa apachimurqa unqurusqanta yacharuspanmi. Comisionpa nisqanta Ezequías uyariykuspanmi paykunaman qawachirqa palacionpi llapa imanta, qori qollqenta, especeriakunata, miski asnaq aceiteta, armakuna waqaychananta. Qawachirqataqmi wasinpi tukuy imakuna waqaychasqantapas. Mana imatapas pakaykuspanmi paykunaman qawachirqa palacionpi kaqkunata, chaynataq gobiernasqan nacionpi tukuy kapuqninkunatapas. Hinaptinmi Diosmanta willakuq Isaías rey Ezequiasman hamuspan tapurqa: Chay runakunaqa ima ninkutaq? Maylawmantataqsi hamunku? Nispa. Chaymi rey Ezequiasñataq nirqa: Paykunaqa hamurqaku karu-karu Babilonia nacionmantaraqmi, nispa. Nirqataqmi Isaías: Imakunatataq palacioykipiqa rikurqaku? Nispa. Hinaptinmi Ezequiasñataq nirqa: Palacioypim tukuy imayta qawarqaku. Waqaychana wasipi imakunatapas mana pakaspaymi paykunaman qawachirqani, nispa. Chaymi Isaías nirqa rey Ezequiasta: Uyariy Tayta Diospa nisqanta. Hamuchkanmi tiempo palacioykipi llapa imaykikunatawan abueloykikunapa kunankama tukuy huñusqanta mana puchuykuspa Babilonia nacionman apanankupaq. Miraynikikunatam pusanqaku Babilonia nacion reypa palacionpi servikuqkuna kanankupaq. Chaymi rey Ezequías nirqa Isaiasta, Tayta Diospa nisqanmanta willawasqaykiqa allinpunim. Kawsanaykamaqa luegochiki hawkalla hinaspa allinlla kawsasaq, nispa. Rey Ezequiaspa wañukusqanmanta. Rey Ezequiaspa wakin rurasqankunaqa, mana manchakuspa rurasqankunaqa, chaynataq yarqatawan estanqueta rurachispan llaqtaman yaku pusaykusqanqa, Judá nacionpi reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropi qellqasqam kachkan. Ezequías abuelonkuna hina wañukuptinmi paypa rantinpiqa gobiernarqa churin Manasesña. 21 kaq capítulo. Judá nacionpi rey Manasespa gobiernasqanmanta. 12 watanpim Manasesqa gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 55 wata. Paypa mamanqa karqa Hepsiba sutiyuq warmim. Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa. Israelpa mirayninkunapa qayllanmanta Tayta Diospa qarqusqan runakunapa millakuypaq rurasqankunatam rurarqa. Taytan Ezequiaspa tuñichisqan muhukunapi capillakunatam kaqllamanta hatarirachirqa. Hinaspam Baal sutiyuq taytachakunapaqña altarkunata rurarqa. Israel nacionpa reynin Acab hinam rurarqa Asera sutiyuq mamachakunatapas. Cielokunapi llapallan lucerokunaman qunqurakuspanmi chaykunata adorarqa. Ñuqam sutiyta Jerusalén llaqtapi churasaq nispa Tayta Dios nichkaptinpas Manasesqa Tayta Diospa templonpim altarkunata hatarirachirqa. Templopa iskaynin patiokunapipas cielokunapi kaq llapa lucerokunata adorananpaqmi altarkunata rurachirqa. Churintapas taytachapaqraqmi kañapurqa. Musyaqkunaman brujokunaman qukuruspanmi espiritistakunawan espíritu qayaqkunata tapukurqa. Chay achka mana allinkunata Tayta Diospa qayllanpi ruraspanmi payta piñachirqa. Asera sutiyuq mamacha rurachisqantam churarurqa Tayta Diospa templonman. Chay templomantam Davidmanwan churin Salomonman Tayta Dios kaynata nirqa: Israel llapallan ayllukunamanta akllasqay Jerusalén llaqtapim hinaspa templopim sutiyta wiñaypaq churasaq. Chaynataqa rurasaq tukuy kamachisqayta kasukuspanku serviqniy Moiseswan willachisqay yachachikuykunaman hina kawsaptinkum. Abuelonkuman qusqay allpamantam Israel casta runakunataqa manaña maylawmanpas yanqaqa purichisaqchu, nispa. Ichaqa manamá paykunaqa kasukurqakuchu. Rey Manasesqa paykunataqa astawanraqmi pantachirqa. Israelpa mirayninkunapa qayllanmanta Tayta Diospa chinkachisqan runakunamantapas astawanraqmi mana allinkunata rurachirqa. Chayraykum Tayta Dios paymanta willakuq serviqninwan nichirqa: Ñawpaq Amor casta runakunapa millakuypaq rurasqankumantapas aswan mana allinkunataraq Judá nacionpa reynin Manasés rurasqanraykum, chaynataq Judá nacion runakunatapas rurasqan taytachakunawan huchallichisqanraykum, Israelpa yupaychasqan Tayta Dios nin: Kunanmi apachimusaq Jerusalén llaqtamanwan Judá nacionpi yachaqkunaman hatunnin kaq castigota. Chayna castigomanta uyariqkunaqa muspaypi hinaraqmi rikurirunqaku. Samaria llaqtatapas chaynataq Acabpa mirayninkunatapas castigasqayta hinam Jerusalén llaqtataqa castigasaq. Mayllasqa platuta pakchachkaq hinam Jerusalén llaqtatapas mayllarusaq. Wakin runaykunatapas qarquruspaymi enemigonkunaman quykusaq. Hinaptinmi llapa enemigonkunapa qechusqan hinaspa suwasqan kanqaku. Paykunam qayllaypi mana allinkunata ruraspanku Egipto nacionmanta abuelonkupa lluqsimusqanku punchawkunamantaraq kunankama rabiachiwanku, nispa. Chaymantapas rey Manasesqa Jerusalén llaqtapim cantonmanta cantonkama mana huchayuq runakunata achkallataña wañurachirqa. Chaynataraqmi rurarqa huchallikusqanwan Judá nacionpi runakunata huchallichichkaspanpas, chaynapi Tayta Diospa qayllanpi mana allinkunata ruranankupaq. Rey Manasespa wakin rurasqankunaqa, chaynataq huchallikusqankunaqa, Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Abuelonkuna hina rey Manasés wañukuptinmi palacionpi kaq huertapi otaq Uza sutiyuq runapa huertanpi pamparurqaku. Paypa rantinpim churin Amonña gobiernarqa. Judá nacionpi rey Amonpa gobiernasqanmanta. Rey Amonqa 22 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 2 wata. Paypa mamanmi karqa Mesulemet sutiyuq warmi. Chay mamanqa karqa Jotba llaqtayuq Haruspa churinmi. Taytan Manases hinam rey Amonpas mana allinkunata rurarqa Tayta Diospa qayllanpi. Taytanpa tukuy mana allin kawsasqanman hinam paypas kawsarqa. Taytanpa adorasqan taytachakunatam paypas adorarqa. Hinaspam chaykunapa ñawpaqninpi qunqurakurqa. Abuelonkunapa yupaychasqan Tayta Diosta saqiruspanmi paypa munasqanman hinaqa manaña kawsarqachu. Rey Amonpa serviqninkunam paypa contranpi huqarikuruspa hina palaciollanpi wañurachirqaku. Aswanqa llaqta runakunam rey Amonpa contranpi huqarikuq llapallan runakunata wañurachirqaku, hinaspam churin Josiastaña rantinpi gobiernananpaq churarurqaku. Amonpa wakin rurasqankunaqa Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Rey Amontam pamparurqaku Uza sutiyuq runapa huertanpi kaq kikinpa sepulturanpi. Paypa rantinpim churin Josiasña gobiernarqa. 22 kaq capítulo. Judá nacionpi rey Josiaspa gobiernasqanmanta. Rey Josiasqa 8 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 31 wata. Paypa mamanmi karqa Jedida sutiyuq warmi. Chay mamanqa karqa Boscat llaqtayuq Adaypa churinmi. Rey Josiasqa Tayta Diospa qayllanpi tukuy allinkunata ruraspanmi ñawpaq abuelon Davidpa kawsasqanman hinaraq mana pantaspa kawsarqa. Diospa yachachikuynin libro tarisqankumanta. 18 watamanña rey Josías gobiernachkaspanmi Mesulampa willkan otaq Azaliaspa churin secretario Safanta Josías kacharqa Tayta Diospa templonman kaynata nispan. Sacerdotekunapa jefen Hilciaspatam rinki kayna nisqayta nimunaykipaq. Temploman runakunapa apamusqan qullqitayá otaq punkukunawan cuentallikuq runakunapa huñusqan qullqitayá huñuychik. Hinaspayá templo allichaqkunaman quykuy llamkaqkunaman paganankupaq. Paganqakumá carpinterokunaman, albañilkunaman, hinaspa rumi labraqkunaman. Chay qullqiwantaqyá rantichunku qirukunatapas chaynataq labrasqa rumikunatapas. Chaykunawanyá templota allichachunku. Llamkachiqkuna gastananpaq qullqi qusqankumantaqa amam cuentata mañanqakuchu. Paykunaqariki confianza runakunam, nispa. Secretario Safán chayaruptinmi sacerdote Hilcías payta nirqa: Templopim tariruni Diospa yachachikuynin librota, nispa. Chay librota Safanman Hilcías haywaykuptinmi pay leerqa. Secretario Safanñataqmi reyman kutirispan nirqa: Serviqnikikunaqa templopi huñusqanku qullqitaqa ñam quykamunkuña templo allichachiqkunaman, nispa. Chaymantam reyman niykurqa: Sacerdote Hilciasmi kay librota quykuwan, nispa. Reypa qayllanpim chay librota leerqa. Yachachikuy libropi leesqanta uyariykuspanmi reyqa pachankunata llikiparqa. Hinaspam sacerdote Hilciasta, Safanpa churin Ahicamta, Micaiaspa churin Acborta, secretario Safanta, hinaspa serviqnin Asaíasta kamachirqa. Tayta Diosta tapumuychik kay tarisqaykichik libropi imam willakusqanmanta. Tapumuychiktaqyá ñoqapaqpas, chaynataq Judá nacionpi yachaq lliw runakunapaqpas Tayta Diospa imam nisqanta. Kay libroman hina abuelonchikkuna mana kasukusqanraykum Tayta Diospa piñakuyninqa contranchikpi mancharikuyllapaqña kachkan, nispa. Hinaptinmi sacerdote Hilciasñataq Ahikampiwan, Acborpiwan, Safanpiwan hinaspa Asaiaspiwan rirqaku Diosmanta willakuq Hulda sutiyuq warmita tapukamunankupaq. Payqa karqa Salumpa warminmi. Chay qosan Salumqa karqa Ticvapa churinmi. Ticvañataqmi karqa Jarjaspa churin. Jarjasmi karqa templopi pachakunawan cuentallikuq. Huldaqa Jerusalén llaqtapim yacharqa mosoq barriopi. Chay runakuna chayaruspankumá paywan parlarqaku. Chaymi Huldañataq paykunata nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa nisqantam kachamusuqnikichik runaman kaynata ninkichik: Judá nacion reypa leesqanman hinam kay llaqtapa contranpipas, chaynataq kaypi yachaq runakunapa contranpipas apachimusaq chay libropi nisqay castigokunata. Ñoqata saqeruwaspankum huk rikchaq taytachakunamanña inciensota kañarqaku, chaykuna rurasqankuwan rabiachiwanankupaq. Chayraykum piñakuyniyqa nina hina kay sitiopa contranpi ruparispan mana taninqachu. Chaynaqa Israelpa yupaychasqan ñoqa Tayta Diosta tapuwanaykichikpaq kachamusuqnikichik Judá nacionpa reynintam kaynata nimunkichik: Libropi kaqkunatam qamqa uyariykurqanki. Kay llaqtapas chaynataq runankunapas mancharikuypaq ñakasqa kanankupaq contranpi rimasqaykunatam uyariykurqanki. Sonqoykipi llakirikuspam ñoqapa qayllaypi humillakurqanki. Pachaykikunatapas qayllaypi llikipaspam waqarqanki. Chaykunataqa ñoqapas yachanim. Chayraykum abueloykikuna hina wañukuspa hawka tiempollanpi pampakunki. Kay llaqtapa contranpi castigo apachimusqaytaqa manam rikunkichu, nispa. Kutirispankum chaynata reyman willamurqaku. 23 kaq capítulo. Diospa contratunta kasukunankupaq huktawan prometikusqankumanta. Rey Josiasmi huñurachimurqa Judá nacionpi chaynataq Jerusalén llaqtapi llapallan ancianokunata. Reymi Tayta Diospa templonman rirqa Judá nacionniyuq taksapas hatunpas llapallan runakunapiwan, Jerusalén llaqtapi llapallan yachaqkunapiwan, sacerdotekunapiwan hinaspa Diosmanta willakuqkunapiwan. Llapallanku uyarichkaptinmi templopi tarisqanku contrato librota rey leerqa. Reymi pilarpa waqtanpi sayaykuspan Tayta Diospa qayllanpi contratota rurarqa. Chayman hinam prometikurqa Tayta Diosta qatinanpaq. Prometikurqataqmi kamachisqankunatapas, chunkantin kamachikuyninkunatapas, decretonkunatapas tukuy sonqonwan hinaspa tukuy vidanwan kasukunanpaq. Prometikurqataqmi chay libropi Dioswan contrato rurasqan palabrakunata cumplinanpaqpas. Chaypi kaq llapallan runakunapas reypa contrato rurasqantam chaskirqaku. Taytachakunata rey Josías ñutusqanmanta. Chaymantam rey kamachirqa sacerdotekunapa jefen Hilciasta, wakin sacerdotekunata, hinaspa punkukunawan cuentallikuqkunata, temploman yaykuspanku Baalta, Aserata, hinaspa cielopi llapallan lucerokunata servinankupaq kaqkunata hurqumunankupaq. Jerusalén llaqtamanta hurquramuptinkum Cedrón nisqanku chunniq pampapi kañachirqa. Uchpantapas Betel llaqtakamam aparachirqa. Judá nacionpa llaqtankunapi chaynataq Jerusalén llaqtapa muyuriqnin muhukunapa capillankunapi incienso kañanankupaq Judá nacion reykunapa churasqan sacerdotekunatam qarqururqa. Qarqururqataqmi Baalman, Intiman, Killaman, figuraman rikchakuq lucerokunaman, hinaspa cielopi llapallan lucerokunaman incienso kañanankupaq churasqanku sacerdotekunatapas. Tayta Diospa templonpi kaq Asera sutiyuq mamachatapas Jerusalen llaqtamanta hawaman hurqurachispanmi Cedron sutiyuq wayquman wischurachirqa. Chaypim kañarurqaku uchpayanankama. Uchpantañataqmi wakchakunapa sepulturanman maqchiparurqaku. Tuñichirqataqmi templopa pationpi mariconkunapa cuartonkunatapas. Chay cuartokunapim warmikunapas Asera sutiyuq mamachapaq pachakunata awaqku. Judá nacion llaqtakunapi llapallan sacerdotekunata huñurachimuspanmi, chay sacerdotekunapa incienso kañananku muhukunapi capillakunatapas millakuypaqta rurarqa. Chaynataqa rurarqa Geba llaqtamanta Beerseba llaqtakamam. Tuñichirqataqmi llaqtapa gobernadornin Josueypa punkunpi capillakunatapas. Chay punkuqa karqa llaqtapa zaguan punkunpa ichuq lawninpim. Muhukunapi incienso kañaq sacerdotekunaqa manam seqaqkuchu Jerusalen llaqtapi kaq Tayta Diospa altarninmanqa. Chaywanpas sacerdote masinkunawan kuskam mana qunchuyuq tantata mikuqku. Ben-Hinom sutiyuq wayqupi churinku kañananku Tofet sutiyuq sitiotapas millakuypaqtam rurarurqa. Chaynapi manaña pipas churinta Moloc sutiyuq taytachaman kañananpaq. Judá nacion reykunapa intiman qusqanku caballokunatapas chinkarachirqam. Chay caballokunaqa karqa rey serviq Natán Melecpa cuartonpa hichpan punkunpim otaq templopa pationpim. Kañarurqataqmi intita adoranankupaq carretakunatapas. Rey Josiasqa tuñirachirqataqmi Acazpa wasinpa hatanpi kaq altarkunatapas. Chaykunataqa Judá nacionpa reyninkunam hatarirachirqa. Tuñichirqataqmi templopa iskaynin patiokunapi rey Manasespa hatarichisqan altarkunatapas. Chaypi ñutuparuspanmi allpantapas Cedron sutiyuq wayquman wischurachimurqa. Jerusalén llaqtapa chimpan muhukunapi utaq Olivos muhupa surlawninpi capillakunatapas reyqa millakuypaqtam rurarurqa. Chaykunatam Israel nacionpa reynin Salomón hatarichirqa Sidón llaqta runakunapa Astarte sutiyuq chiqnipay mamachankupaq. Hatarichirqataqmi Moab casta runakunapa Quemos sutiyuq chiqnipay taytachankupaqpas. Chaynataq Amonpa mirayninkunapa Milcom sutiyuq millakuypaq taytachankupaqpas. Ñutuparurqam adorananku rumi pilarkunatapas. Kuchuparurqataqmi Asera sutiyuq mamachakunatapas. Chaykuna hurqusqanku sitiomanpas runakunapa tullunkunawanmi huntarachirqa. Tuñichirqataqmi Betel llaqtapa muhunpi altartapas, chaynataq Israel nacion huchallichiq Nabatpa churin Jeroboampa hatarichisqan muhupi capillatapas. Chaykunataqa kañarurqa uchpayanankamam. Asera sutiyuq mamachatapas hina paytaqmi kañarurqa. Chay sitiopi rey Josías qawarispanmi rikururqa waqtakunapi sepulturakunata. Chaymi runakunata kachaspan tullukunata hurqurachimurqa, hinaspam altarkunapa hawanpi kañarurqa millakuypaqña kananpaq. Chaynapim Tayta Diospa nisqan cumplikurqa runanwan willachisqanpi hina. Rey Josiasmi tapukurqa, Pipa sepulturantataq wakpiqa qawachkani? nispa. Llaqta runakunañataqmi nirqa, Wakqa Judá nacionmanta hamuq Diospa runanpa sepulturanmi. Kay Betel llaqtapa altarninpi kunan rurasqaykikunatam payqa rimarqaña, nispa. Rey Josiasmi nirqa, Amayá pipas paypa tullunkunataqa kuyuchichunchu, nispa. Chaynapim paypa tullunkunawan Samaria llaqtamanta hamuq Diosmanta willakuqpa tullunkunapas hinalla karqa. Tayta Diosta piñachinankupaq Israel nacion reykunapa Samaria llaqtakunapa muyuriqnin muhukunapi hatarichisqan capillakunatapas Betel llaqtapi rurasqanta hinam rey Josiasqa lliwta chinkarachirqa. Muhu capillakunapi kaq llapallan sacerdotenkunatapas hina chay altarkunapa hawallanpim wañurachirqa. Chaypitaqmi kañarurqa runakunapa tullunkunatapas, hinaspam Jerusalén llaqtaman kutikurqa. Pascua fiestata rey Josías rurasqanmanta. Rey Josiasmi llapallan runankunata kamachispan nirqa: Kay contrato libropi qellqasqaman hinayá yupaychasqanchik Tayta Diospaq Pascua fiestata ruraychik, nispa. Pascua fiestataqa manañam rurarqakuñachu Israel nacionta jefekuna gobiernasqan watamantaraq. Manataqmi rurarqakuchu Israel nacion reykunapa tiemponpipas, nitaq Judá nacion reykunapa tiemponpipas. 18 watamanña rey Josías gobiernachkaptinmi Jerusalén llaqtapi Pascua fiestata rurarqaku. Judá nacionpa contranpi hinallaraq Tayta Diospa piñakusqanmanta. Rey Josiasqa chinkarachirqataqmi espiritistakunatapas, espíritu qayaqkunatapas, wasi taytacha mamachakunatapas, chaynataq wakin taytacha mamachakunatapas. Chinkarachirqataqmi Judá nacionpi chaynataq Jerusalén llaqtapi adoranankupaq llaqpa chiqnipay qawasqankutapas. Chaykunataqa rurarqa templopi sacerdote Hilciaspa tarisqan libropi Diospa yachachikuyninta cumplinanpaqmi. Manam huk reypas karqachu Tayta Diosman kutirikuq rey Josías hinaqa. Payqa tukuy sunqunwanmi, tukuy vidanwanmi, hinaspa tukuy kallpanmanmi Moisespa qellqasqan llapa yachachikuykunaman hina kawsarqa. Pay hinaqa manamá huk reypas karqachu paypa ñawpaqnintapas nitaq paypa qipantapas. Chaywanpas Manasespa tukuy rabiachisqanraykum Tayta Diospa piñakuyninqa karqa ratarichkaq nina hina. Chaymi Judá nacionpa contranpi piñakuyninqa hinalla karqa. Chayraykum Tayta Diosqa nirqa: Israel nacion wischusqayta hinam Judá naciontapas qayllaymanta wischusaq. Kay akllasqay Jerusalén llaqtatapas qipanchakurusaqñam. Qipanchakurusaqtaqmi sutiytam chaypi churasaq nisqay templotapas, nispa. Rey Josiaspa wañukusqanmanta. Josiaspa wakin rurasqankunaqa Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq libropim qellqasqa kachkan. Chay tiempopim Egipto nacionpa reynin Faraón Necao rirqa Eufrates mayukama, chaynapi Asiria nacionpa reyninta yanapananpaq. Rey Josiasñataqmi rey Necaopa contranpi rirqa. Ichaqa rey Necaomi Meguido llaqta lawpi rey Josiasta rikuruspan wañurachirqa. Hinaptinmi runakuna carretaman wañusqataña churkuruspanku Meguido llaqtamanta Jerusalén llaqtaman aparqaku, hinaspam kikinpa sepulturanpi pamparurqaku. Llaqta runakunañataqmi Josiaspa churin Joacazta pusaramuspanku aceitewan umanman tallispa taytanpa rantinpi rey kananpaq churarurqaku. Judá nacionpi Joacazpa gobiernasqanmanta. Rey Joacazqa 23 watanpim gobiernayta qallaykurqa. 3 killallam gobiernarqa Jerusalén llaqtapi. Mamanmi karqa Libna llaqtayuq Jeremiaspa churin Amutal. Chay rey Joacazpas Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa, abuelonkunapa rurasqankunata hina. Chay rey Joacaz Jerusalén llaqtapi mana gobiernananpaqmi payta Faraón Necao cadenawan presucharurqa Hamat nacionpi kaq Ribla llaqtapi. Judá nacionniyuq runakunatapas multarurqam 3300 kilo qullqiwan, hinaspa 33 kilo quriwan. Faraón Necaoqa gobiernananpaqmi churarqa Eliaquim sutiyuq rey Josiaspa huknin churintaña, chaynapi taytanpa rantinpi gobiernananpaq. Chay rey Eliaquimpa sutintam tikrarurqa Joacinmanña. Joacazta Egipto nacionman pusaruptinmi chaypiña wañukurqa. Rey Joacinmi Faraonman pagarqa quri qullqita. Ichaqa Faraón Necaopa kamachisqanta hina payman qunanpaqmi Judá nacionniyuq runakunata kamachirqa kapuqniyuq kasqankuman hina contribucionta qunankupaq. Judá nacionpi rey Joacim gobiernasqanmanta. Rey Joacimqa 25 watanpim gobiernayta qallaykurqa. 11 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Paypa mamanmi karqa Zebuda sutiyuq warmi. Chay mamanqa karqa Ruma llaqtayuq Pedeaspa churinmi. Rey Joacimqa Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa abuelonkunapa rurasqanman hina. 24 kaq capítulo. Rey Joacimpa tiemponpim Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor hamurqa Judá nacionpa contranpi peleananpaq. Venceruptinmi Joacim servirqa 3 wata. Ichaqa Nabucodonosorpa contranpi tantearuspanmi huqarikururqa. Aswanqa Tayta Diosmi kachamurqa Joacimpa contranpi Caldea law tropakunata, Aram law tropakunata, Moab casta tropakunata, hinaspa Amon casta tropakunata. Paykunatam Tayta Dios kachamurqa, willakuq serviqninkunawan nisqanpi hina Judá nacionta chinkachinanpaq. Chiqaptapunipas Manasespa huchankunamantawan tukuy mana allin rurasqankunamantam chay castigokunaqa hamurqa Judá nacionman. Tayta Diosmi qayllanmanta chinkarachinanpaq chaynata kamachikurqa. Chay castigoqa hamurqa Jerusalén llaqtapipas mana huchayuq runakunata achkallataña Manases wañurachisqanraykum. Chayraykum Tayta Diosqa mana pampachayta munarqachu. Rey Joacimpa wakin rurasqankunaqa Judá nacion reykunapa wakin rurasqanmanta willakuq librupim qillqasqa kachkan. Abuelonkuna hina Joacim wañukuptinmi paypa rantinpiqa churin Joaquinña gobiernarqa. Egipto nacion reyqa manañam haykapipas llaqtanmantaqa lluqsirqañachu. Llapa allpankunatam Egipto mayumantapuni Eufrates mayukama Babilonia nacionpa reynin dueñochakururqa. Rey Joaquinwan ancianokuna Babilonia nacionman preso risqankumanta. Rey Joaquinqa 18 watanpim gobiernayta qallaykurqa. 3 killallam gobiernarqa Jerusalén llaqtapi. Paypa mamanmi karqa Nehusta sutiyuq warmi. Chay mamanqa karqa Jerusalén llaqtayuq Elnatanpa churinmi. Chay rey Joaquinqa Tayta Diospa qayllanpi mana allinkunata rurarqa taytanpa rurasqankunaman hina. Chay tiempopim Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosorpa capitanninkuna hamurqaku Jerusalén llaqtapa contranpi. Hinaspam atacanankupaq llaqtapa muyuriqninpi churakururqaku. Llaqtata capitanninkuna muyuruptinkuñam kikin Nabucodonosor hamururqa. Hinaptinmi Judá nacionpa reynin Joaquinqa mamanpiwan, serviqninkunapiwan, kamachiqkunapiwan, hinaspa palacionpi serviqkunapiwan Babilonia nacionpa reyninman qukurqaku. Nabucodonosorqa presocharurqa 8 watamanña Babilonia nacionpi gobiernachkaspanmi. Rey Nabucodonosormi templopa lliw tesoronkunatawan rey Joaquinpa palacionpi tesorokunata hurqururqa. Israel nacionpa reynin Salomonmi rurachirqa qorimanta serviciokunata templopaq. Chaykunatapas lliwtam Nabucodonosorqa ñutuparurqa. Chaykunataqa rurarqa Tayta Diospa nisqanman hinam. Jerusalén llaqtapi yachaqkunatam llapallanta presochasqata pusarqa. Pusarqamá llapallan capitankunatapas, llapallan soldadokunatapas, tukuy oficio yachaq llapallan runakunatapas, chaynataq herrerokunatapas. Lliwmi karqaku 10,000 runakuna. Puchurqakuqa llaqtakunapi wakchakunallañam. Rey Nabucodonosorqa Jerusalén llaqtamantam Babilonia llaqtaman presochasqata pusarqa rey Joaquinta, paypa warminkunata, palacionpi serviqninkunata, chaynataq llaqtakunapi ancha riqsisqa runakunatapas. Pusarqataqmi guerrapi peleanankupaq hina valeroso 7,000 soldadokunatapas. Oficioyuq runakunatawan herrerokunatañataqmi pusarqa 1,000 runakunata. Babilonia nacionpa reyninmi Jerusalén llaqtapi rey kananpaq Joaquinpa rantinpi tion Matanaista churarurqa. Chay Matanaispa sutintam tikrarurqa Sedequiasman. Judá nacionpi rey Sedequiaspa gobiernasqanmanta. Rey Sedequiasqa 21 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalen llaqtapim gobiernarqa 11 wata. Paypa mamanmi karqa Libna llaqtayuq Jeremiaspa churin Amutal. Chay rey Sedequiasqa Tayta Diospa qayllanpim mana allinkunata rurarqa rey Joacimpa tukuy rurasqanta hina. Chayraykum Jerusalen llaqtapa chaynataq Juda nacionpa contranpi Tayta Dios piñakuruspan qayllanmanta wischururqa. Jerusalen llaqta tuñichisqa kasqanmanta. Rey Sedequiastaqmi Babilonia nacion reypa contranpipas huqarikururqa. 25 kaq capítulo. 9 watamanña rey Sedequías gobiernachkaptinmi, 10 kaq killapa 10 kaq punchawninpi, Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor, llapa tropankunapiwan Jerusalen llaqtapa contranpi hamuruspan muyuriqninpi churakururqa. Campamentunta sayarachispanmi llaqtapa contranpi hawa lawninpi pirqata hatarirachirqa. Chaynapimá Jerusalen llaqtaqa enemigopa chawpichasqan karqa Sedequiaspa gobiernasqan 11 watakama. Killapa 9 punchawninpim llaqtapi runakuna puramente yarqaymanta karqaku mikunankupaq manaña imapas kaptin. Llaqtapa murañanta Babilonia tropakuna tuquruptinkum Jerusalen llaqtapi llapa soldadokuna tutallan lluptirurqaku llaqtapa punkunmanta riq ñanninta. Chay punkum karqa iskay pirqapa chawpinpi otaq reypa huertanpa hichpanpi. Paykunaqa ayqikurqaku Babilonia soldadokuna llaqtapa muyuriqninpi kachkaptinkum. Reypas pasakurqamá Araba qichwaman riq ñanninta. Babilonia tropakunañataqmi qatipaspanku rey Sedequiasta hapiramurqaku Jerico llaqtaman riq pampapi. Sedequiaspa tropankunañataqmi sapallanta saqiruspanku chiqikururqaku. Rey Sedequiasta presucharuspankum Babilonia nacionpa reyninman pusarqaku. Paymi kachkarqa Ribla llaqtapi. Chaypim Sedequiasta sentenciarqaku. Chay Ribla llaqtapi Sedequías qawachkaptinmi churinkunata wañuchirqaku. Rey Sedequiastañataqmi ñawinkunata hurquruspanku bronce cadenawan watasqata Babilonia llaqtaman pusarqaku. Jerusalén llaqtapi templo tuñichisqankumanta. Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor 19 watamanña gobiernachkaptinmi, 5 kaq killapa 7 kaq punchawninpi, Jerusalén llaqtaman chayaramurqa reyta waqaychaq soldadokunapa capitannin otaq reypa serviqnin Nabuzaradán. Paymi kañaykachirqa Tayta Diospa templonta, reypa palacionta, Jerusalén llaqtapi llapallan wasikunata, hinaspa kamachikuqkunapa llapallan wasinkunata. Reyta waqaychaq soldadokunapa capitanninwan kaq Babilonia nacionniyuq llapallan soldadokunam Jerusalén llaqtapa muyuriqninpi murallata taqmarurqaku. Reyta waqaychaq soldadokunapa capitannin Nabuzaradanmi presochasqata pusarqa Jerusalén llaqtapi puchuq runakunata, Babilonia nacionpa reyninman quykuq runakunata, chaynataq wakin común runakunatapas. Rey cuidaq soldadokunapa capitanninqa wakcha runakunallatañam chay nacionpiqa puchuykachirqa uvas huertakunatawan chakrakunata llamkanankupaq. Tayta Diospa templonpi bronce pilarkunata, tiyanakunata, chaynataq templopi yaku churananku bronce estanqueta ñutuparuspankum chay llapa bronceta Babilonia lawman aparqaku. Aparqakutaqmi mankakunatapas, palakunatapas, mechero limpianakunatapas, wisllakunatapas, servichikunanku broncemanta llapa serviciokunatapas, incienso quntichinakunatapas, tazonkunatapas. Tukuy ima qurimanta kaqkunatapas, chaynataq qullqimanta kaqkunatapas, reyta waqaychaq soldadokunapa capitanninmi aparqa. Templopi kananpaqmi broncemanta Salomón rurachirqa chay iskay pilarkunata. Rurachirqataqmi estanquitapas, hinaspa estanquipa tiyanankunatapas. Chaykunapa llasayninqa manaña yupay atinam karqa. Sapa pilarkunapa sayayninmi karqa 8 metro masnin puntanpi broncemanta adornuyuq. Sapa adornopa sayayninmi karqa 2 metro masnin. Chay adornopa muyuriqninmi karqa granadawan adornasqa broncemanta malla. Iskaynin pilarkunam hina chaynalla karqa. Judá nacion runakuna preso risqankumanta. Reyta waqaychaq soldadokunapa capitanninqa pusarqataqmi sacerdotekunapa jefen Seraiastapas, payman qatiqnin sacerdote Sofoniastapas, chaynataq punkukunawan cuentallikuq kimsa runakunatapas. Llaqtapi runakunamantapas presucharqam soldadokunapa capitanninta. Presucharqataqmi rey Sedequiaspa consejaqnin llaqtapi yachaq pichqa runakunatapas, chaynataq tropakunapa capitanninpa secretariontapas. Payqa karqa guerrapaq runakuna huñumuqmi. Presucharqataqmi llaqtapi yachaq 60 runakunatapas. Paykunatamá pusarqa reyta waqaychaq soldadokunapa capitannin Nabuzaradán. Pusarqaqa Ribla llaqtapi kaq Babilonia nacionpa wasinmanmi. Babilonia nacionpa reynin kamachiptinmi Hamat law Ribla llaqtapi paykunata wañurachirqaku. Chaynatamá Judá nacionniyuq runakunaqa allpankumanta preso pusasqa karqaku. Judá nacionpi puchuqkuna Egipto nacionman lluptisqankumanta. Judá nacionpi puchuq runakunapaqmi Babilonia nacionpa reynin Nabucodonosor prefectota churarqa Safanpa willkan otaq Ahicampa churin Gedaliasta. Gedaliasta prefecto kananpaq Babilonia nacionpi rey churarusqanta tropakunapa jefenkuna yacharuspankum Mizpa llaqtaman hamurqaku. Hamurqakuqa tropankunapiwan kuskam. Hamurqakutaqmi Netaniaspa churin Ismaelpas, Careapa churin Jonananpas, Netofa llaqtayuq Tanhumetpa churin Seraiaspas, chaynataq Maca llaqtayuq runapa churin Jazaniaspas. Paykunaqa hamurqaku runankunapiwanmi. Prefecto Gedaliasmi paykunamanwan runankunaman juramentaspan nirqa: Babilonia nacion runakuna serviytaqa ama manchakuychikchu. Hinapi yachaspayá Babilonia nacionpi reyta serviychik. Chaynata ruraspaqa allinmi kankichik, nispa. 7 killaman richkaptinñataqmi reykunapa kastanmanta kaq Elisamapa willkan otaq Netaniaspa churin Ismael 10 runakunapiwan rispa Gedaliasta wañurachirqa. Wañurachirqataqmi Judá nacionmanta kaq runakunatapas, chaynataq Mizpa llaqtapi yachaq Babilonia runakunatapas. Hinaptinmi Babilonia runakunata manchakuspanku llapa runakuna taksapas hatunpas tropakunapa capitanninkunapiwan kuska Egipto nacionman lluptikurqaku. Babilonia llaqtapi preso kachkaptin rey Joaquinta kacharisqankumanta. Judá nacionpa reynin Joaquinta Babilonia nacionman preso pusasqankum richkarqa 37 watamanña. Chay watapa 12 killanpim, 27 punchawninpi, chay rey Joaquinta carcelmanta hurqururqa. Paytaqa hurqururqa Ebel Merodac sutiyuq Babilonia nacionpa reyninmi. Hurqururqaqa gobiernayta qallarisqan watapim. Kuyakuywan rimapayaspanmá chay llaqtapi wakin reykunamantapas aswan riqsisqataraq churarqa. Carcelpi kasqan pachanta mudarachiptinmi reywan kuska mikurqa wañukunan punchawkama. Kawsanan punchawkamam sapa punchaw mikunanpaq quqku Babilonia nacion reypa qusqan mikuyta.